Felly, Preseli gan Waldo Williams. Cyn dechrau trafod y gerdd, dwi jyst yn mynd i grynhoi yn gloi beth yw bwriad y sesiwn. Felly, fe fyddwn ni'n bwrw golwg ar gynnwys ac arddull y gerdd Preseli gan Waldo Williams, a hefyd yn ei chymaru gyda galfennau o Moelni gan T.H. Parry Williams ac y mamau fy lle gan Gwyn Thomas, gan fod y dair cerdd yn plethu fewn i thema cynefin a thema perthyn hefyd. A yn amlwg, fe fyddwn ni'n canolbwyntio ar thema cynefin. Felly, cyn symud mlaen i drafod y gerdd, jyst i roi ychydig o gefndir y bardd. Felly, ganwyd Waldo yn Hwlffordd yn Sir Benfro ar y 18 o Fedi 1914. Saesneg oedd iaith aelwyd y teulu, a hynny nes iddy'n symud i fynachlog ddi yn 1911, a dyma ble dysgodd Waldo i siarad Cymraeg. Athro oedd ei dade, a fe gafodd ei dad swydd ym mynachlog fi, felly symudodd teulu i'r ardal honno ac ar iard yr ysgol fel petai fe nath Waldo ddysgu'r Gymraeg. Rhwng 1923 a 1927, fe astudiodd Waldo'r Saesneg ym Prifysgol Abertawe cyn hyfforddi i bod yn athro, a wedyn dros y blynyddoedd a ddilynnodd hynny, fe fuodd yn dysgu mewn amrywiaeth o ysgolion ar draws Cymru a Lloegr. Cyfrestrodd e hefyd fel gwrthwynebydd cydwybodol yn ystod yr ail ryfel byd, a fel byddaf yn trafod maes o law, roedd e'n heddychwr, doedd e ddim yn hoffi anheddychiaeth a rhyfel. Bu farw Waldo ym mis Mai 1971, a, wel, ni dal i gofio fe heddi, a un o'r rhesymau dros hynny yw bod diwrnod Waldo yn cael ei chynnal yn flynyddol ar y 18 o Fedi, sef dyddiad geni Waldo. Felly, pan ni'n gofyn y cwestiwn pwy oedd Waldo, falle yn amlwg, y peth cyntaf sy'n dod i meddwl chi yw, wel yn amlwg mae e'n fadd, mae e'n ysgrifennu'r gerdd Preseli. Ond mae hefyd oedd lot fwy i gymeriad Waldo. Enghraifft, roedd e'n wleidydd, yn heddychwr, yn genedlaetholwr, yn athro ac yn gryfnwr, ac fe nath e gyhoeddi ei unig gyfrol o farddoniaeth, sef Dail Pen yn 1956. Felly, o ran cefndir y gerdd, cafodd y gerdd ei ysgrifennu yn 1946, felly jyst ar ôl cyfnod yr ail ryfel byd. Yn ystod cyfnod yr ail ryfel byd a'r cyfnod cynni, roedd tir y Preseli wedi cael ei ddefnyddio i baratoi at yr ail ryfel byd, enghraifft plannu coed ac ati i helpu gydag ymgyrch y rhyfel. Wrth gofio bod Waldo yn heddychwr, felly yn gwrthwynebu rhyfel ac ati, roedd e'n gweld y rhyfel yn fygythiad i'w ardal, sef ardal y Preseli. Felly o ganlyniad, mae'r gerdd hon yn gerdd protest sy'n cyfleu meddyliau Waldo ar ffordd roedd e yn protestio yn erbyn y rhyfel oedd wedi trawsnewid ei ardal e. Wrth feddwl am y gerdd, gallech chi ddweud falle bod y bardd yn mynd â ni ar daith o gwmpas ei ardal, cyn troi'r cyfrifoldeb atom ni a'n ardaloedd ni ar ddiwedd y gerdd. Felly, yn y bennill cyntaf, mae e'n darlunio hanes a thirwedd yr ardal. Yna, yn yr ail bennill, mae e'n troi ac yn trafod am eithyddiaeth ar tirwedd. Yna, yn y drydedd bennill, mae'n manylu ar fywydau trigolion a'r syniad o gymdogaeth a bro-brawdoliaeth. Yna, ym mhennill 4, mae brawdoliaeth yn dechrau newid i wlad garwch. Cyn cloi ym mhennill 5, gyda chymharu'r gorffennol a'r presennol, a eto yn troi'r cyfrifoldeb na atom ni a'n ardaloedd ni. Felly, gan ddechrau gyda pennill 1, egr y gerdd gyda'r trosiad Mir fy Mebyd, sy'n atgyfnerthu y syniad o gadernid y mynyddoedd fel rhyw fath o amddiffynfa i Waldo. Mae'r mynyddoedd yn amgylchynu yn cadw e'n ddiogel. Sy'n eitha tebyg, falle gallwch chi ddweud, i llyfnder anial byd i goed o gylch fy ngeni yn Eryri draw, gan T.H. Parry Williams yn amlwg. Felly, y Moelni, mae'r llyfnder anial byd i goed yma yn amgylchynu T.H. Parry Williams yn ei cadw yn ddiogel, yn debyg i Mir fy Mebyd, sef cadernid y mynyddoedd yn amgylchynu Waldo ac yn ei cadw e'n ddiogel. Mae hefyd defnydd helaeth o enwau priod yn y pennill cyntaf, enghraifft Foel Drigarn, Carn Gyfrwy, Tal Mynydd, lle mae Waldo yn enwi mynyddoedd sy'n ei amgylchynu, a mae'n gosod ni yn y lleoliad. Gallwn ni bron ddychmygu bod ni na gyda fe yng nghanol y mynyddoedd yma.
Felly dyma lefydd roedd Waldo'n gallu ei gweld ar fap, a mae fe'n enwi'r llefydd yma fel petai ardal y Preseli yn creu adeilad diogel o gwmpas e. Mae hefyd cymhariaeth yn y bennill cyntaf, lle tasgodd y gwreichion sydd yn hŷn na harn. Mae Waldo'n cyfeirio fan hyn bod ardal y Preseli gyda ffordd eitha traddodiadol o fyw, ffordd o fyw sydd yn hŷn na harn. Mae fe'n dyddio nôl mwy neu lai i oes cyn harn. Felly mae'n ffordd traddodiadol, ffordd eitha hen ffasiwn o fyw mewn ffordd, sy'n rhoi natur y gymdeithas i ni o'r cychwyn. Yna pennill rhif 2. Fan hyn ni'n cael ymdeimlad a chyflwyniad i'r math o ardal ydy e. Mae'r llinell gyntaf a'r glosydd a'r aelwydydd fy mhobol. Mae'r rhagenw dibynnol blaen person cyntaf unigol, sef fy mhobol, yn cyfleu teimlad Waldo o berthyn i'r bobl ac yn cyfleu'r gymuned glos sydd yn ardal y Preseli. Fel nath Emily sôn, mae moelni hefyd wedi cael ei hysgrifennu yn y person cyntaf, ble mae UG Williams yn cyfeirio at fy ngeni. Yma mae fy lle hefyd yn y person cyntaf, gyda felly y mae'r llethrau hyn sy'n esgyn fri i fyny wedi ei marcio yn ofynnau. Felly'r dair cerdd mewn ffordd yn gerddi, le mae'r beirdd yn edrych nôl ar ei ardaloedd nhw a sut mae'r ardaloedd hynny wedi dylanwadu arno nhw, ond hefyd yr rhagenwau personol na yn cyfleu angerdd y beirdd a'r ffordd maen nhw'n teimlo bod nhw'n perthyn i'r ardaloedd hynny a dylanwad yr ardaloedd arnyn nhw. Yna mae yna restru hil y gwynt a'r glaw a'r niwl a'r gelaitch a'r grig. Y restru yma yn cyfleu beth yw ei fyw yn y Preseli, beth yw'r profiad o fyw yn y Preseli. Ni'n gweld bod yna dywydd eitha garw, eitha ryff, a'r grig wedyn eto'n cyfleu bod y tir a'r tirwedd yn dir eitha tyff, yn dir eitha anodd i amaethu. Mae hyn yn cael y ddelwedd yma o'r tir anodd, y bywyd eitha anodd, yn parhau gyda'r trosiad, yn ymgodymu a deiar ac wybren ac yn cario ac yn estyn yr haul i'r plant o'i plyg. Eto, yn pwysleisio bod ardal y Preseli yn le anodd i amaethu, bod y bobl bron y bod yn gorfod brwydro gyda'r ddeiar a gyda'r tywydd mwyn ennill eu bywoliaeth nhw ac mwyn goroesi yn ardal y Preseli. Ond hefyd, ac yn estyn yr haul i'r plant o'i plyg. Yn amlwg, chi methu rili estyn yr haul. Mae'n amhosib mewn ffordd. Felly, mae'r haul bron yn drosiad am bethau da. Sy'n dangos eto pa mor garedig, gofalgar yw'r bobl sy'n byw yn ardal y Preseli. Maen nhw'n brwydro ac yn cydweithio gyda'r ddeiar a'r tywydd, a hynny mwyn dod â'r haul i'w plant, sef mwyn sicrhau'r gorau i'w plant. Yn amlwg, yn ymgodymu a deiar ac wybren, mae'n rhoi'r ddelwedd na o dir anodd i amaethu, a ni eto'n cael delweddau tebyg o dir gwlyb, corslid a llaeth yma i fy lle, sy'n cyfeirio at y llethrau na sy'n esgyn fri i fyny, a'r tir corslid, llaeth gyda lot o gerrig ac ati. Felly, dwy ardal hollol wahanol, Preseli yn Sir Benfro, i gymharu gydag yma i fy lle sydd wedi gosod yn Blaenau Ffestiniog, ond y ddwy ardal gyda tir eitha anodd i amaethu a ffordd eithaf anodd o fyw, ond eto y bobl a'r gymdogaeth yn brwydro mwyn ennill eu bywoliaeth nhw a sicrhau'r gorau i'w plant. Yna, ymlaen at bennill rhif 3, mae'r bardd yn newid fan hyn o ddarlunio'r ardal i ddarlunio'r gymdogaeth a'r bobl sydd yn byw yn yr ardal. Felly, egir y bennill gyda chof ac arwydd, medel a'r llafur ei cymydog. Mae'r bardd fan hyn, sa'n gwybod os unrhyw un yn dod o gymuned ffermio yma, os ydych chi, falle byddwch chi'n gyfarwydd gyda rhai o'r geirfa, le mae'r bardd yn rhestru offer a delweddau o fyd amaeth, sef y cof ac arwydd, medel a'r llafur ei cymydog. Mae fe'n disgrifio ac yn rhestru pethau sy'n cael ei defnyddio wrth ffermio, wrth amaethu, a pethau sy'n cael ei defnyddio gan bobl i gyflawni rhywbeth mewn ffordd ar ffarm. A wedyn, sylwch, cymydog ac nid unigolyn. Cof ac arwydd, medel a'r llafur ei cymydog. Mae'r pwyslais fan hyn ar fwy nag un person, ar gymdeithas, ar gymdogion. Dyw pobl ddim yn
wneud pethau'n unigol. Maen nhw'n cydweithio gyda'i gilydd, gyda'r gymdogaeth mwyn cyflawni pethau mawr, sydd eto'n cyfleu'r ymdeimlad yna o fro brawdoliaeth. Gallwch chi falle cymharu hwn gyda gerdd DIY gan Graham Davies, fi newydd feddwl am hwn nawr. Mae yna linell ar y ddiwedd sy'n dweud pawb drosto'i hun yw I bellach, sy'n cyfleu yn amlwg, dyw pobl ddim yn cydweithio rhagor. Wel, fan hyn yn amlwg, maen nhw yn. Mae'r gymdogaeth yna mor glos, mae pawb yn cydweithio gyda'i gilydd mwyn cyflawni pethau. Ar ddiwedd pennill rhif 3 mae yna drosiad, sef chwarddiad cawraidd i'r cwmwl, un llef, 4 llais. Y chwerthin yma yn cyfleu hapusrwydd cydweithio a hwyl y gymdogaeth, bod pawb yn cael hwyl ac yn mwynhau cydweithio gyda'i gilydd. Felly eto, ar gweithlad yr amodau eitha heriol, eitha anodd I amaethu, mae pawb yn mwynhau yng nghwmni ei gilydd a pawb yn helpu ei gilydd. Ac eto, y syniad na bod pobl yn cyrraedd ac yn cyflawni pethau mawr drwy gydweithio. Os unrhyw un yn canu mewn cor yma? Cwpl o'ch chi'n nodo? Iawn. Felly, o ran y cyfeiriad cerddorol, un llef 4 llais. Yn amlwg mewn cor 4 llais, byddwch chi soprano, alto, tenor a bas. 4 llais gwahanol mwyn creu un can, mwyn creu un sain, un llef. Felly mae'r 4 llais yna, bod nhw I gyd mor wahanol, yn dod at ei gilydd ac yn creu un peth. Felly, yn yr un modd, yn ardal y Preseli, lleisiau pawb yn canu'r un gan mewn harmoni fel cor, harmoni cydweithio, felly pawb yn cydweithio gyda'i gilydd mwyn creu un peth mawr. Yna, ym mhennill rhif 4, mae Waldo yn newid ychydig o drafod ei ardal, sef ardal y Preseli. Mae'n troi ei olwg ar Gymru gyfan, Cymru fel gwlad. Eto, ni'n gweld y defnydd o'r rhagenw personol, fy Nghymru a bro brawdoliaeth, fy nghri, fy nghrefydd. Y rhagenw personol mae eto'n dangos ac yn cyfleu'r cysylltiad yngherddol a deimlo'r bardd tuag at ei wlad, tuag at ei fro a hefyd tuag at ei grefydd. Mae Waldo'n gweld bod Cymru yn fwy na gwlad. Mae'r holl bethau mae ei fro a'i grefydd yn rhan anatod o beth yw Cymru I Waldo. Mae yna drosiad hefyd yn y gerdd hon, yn y bennill hon, perl yr anfeidro lawr yn wystl gan amser. Felly'r perl fan hyn yw Cymru. Mae Waldo'n gweld bod Cymru yn berl. Mae perl yn rhywbeth pur, yn rhywbeth lan, a'n rhywbeth sy'n fod yn ddi-gyfnewid, so bod ddim yn newid, mae'n aros yr un peth am byth. Ond mae hyn hefyd yn cyferbynnu'n amlwg gyda perl yr anfeidro lawr yn wystl gan amser. Yn dweud yn syml wrthon ni bod Cymru yn hostage mewn ffordd. Mae Cymru mewn bach o drwbl. A os nad ydyn ni fel gymdogaeth, fel bro brawdoliaeth yn gwneud rhywbeth, bydd Cymru efallai yn newid, bydd Cymru'n cael ei difa, a felly mae'r perl yma rhywbeth sydd fod yn bir, sydd fod yn ddi-gyfnewid mewn perygl o newid. Wedyn, ar ddiwedd pennill 4, mae yna gyferbyniad, sef gobaith yr yrfa faith ar y drofa fer. Felly, yr yrfa faith yn cyfeirio at y dyfodol, at yr hir dymor, a'r drofa fer yn cyfeirio at nawr, at gyfnod eitha byr. Sy'n dweud yn syml bod ein cyfnod ni ar y ddaear, ein cyfnod ni yn ein cynebunoedd ni ac yn ein cymdogaeth ni, yn gyfnod eitha byr pan chi'n meddwl amdano fe. Ond mae gobaith y dyfodol, gobaith Cymru fel gwlad yn dibynnu arno ni a beth I ni'n wneud yn ystod ein cyfnod ni ar y ddaear. Felly yn syml, mae gobaith dyfodol Cymru yn ein dwylo ni nawr math o beth. Felly mae rhaid I ni'n wneud rhywbeth nawr yn ein cyfnod byr ni ar y ddaear mwyn sicrhau dyfodol Cymru a'r Gymraeg. Yna ymlaen at y bennill olaf. Felly mae'r bennill yn dechrau gyda hon oedd fy ffenestr y cyneuafu a'r cneifio. Ni'n gweld yn syth fan hyn y defnydd o ferfer gorffennol. Felly eto bod Waldo yn edrych nôl ar gyfnod, yn edrych nôl ar ei ardal. Hon oedd fy ffenestr sy'n awgrymu bod pethau wedi newid. Dim yr ardal hon yw ei ffenestr rhagor, dyw'r ardal ddim yr un peth ag oedd hi. Ffenestr yn amlwg yn drosiad, oedd Waldo yn gweld y byd I gyd drwy ffenest Preseli, sydd eto'n cyfleu dylanwad yr ardal arno fe, bod wedi gallu gweld y byd drwy ardal y Preseli, bod yr ardal wedi cael cymaint o ddylanwad, mae e'n
dylanwadu arno fe a sut mae e'n gweld y byd i gyd o'i gwmpas. Defnydd o ferfau gorffennol yn parhau gyda mi welais drefn yn fy mhalas draw, sy'n dangos faint o feddwl oedd gan Waldo o'i ardal. Mae'n cyfeirio at yr ardal fel palas, yn amlwg dyw'r ardal ddim yn balas, ond oedd ganddo fe feddwl mor fawr o'r ardal roedd e'n gweld e fel palas, fel rhywbeth brenhinol, rhywbeth pwysig mewn ffordd. Ac eto yn cyfeirio at y gorffennol, pan oedd pawb yn cydweithio, pan oedd y gymdogaeth i gyd yn dod at ei gilydd i helpu ei gilydd, roedd yna drefn, roedd pethau'n gret yn y gymdeithas ac yn yr ardal. Yna mae hyn yn cyferbynnu gyda'r presennol. Mae rhaib drwy'r fforest fi ffenestr. Felly, yn y gorffennol, hon oedd fy ffenestr, nawr mae rhaib. Felly, edrych ar y presennol, edrych beth sy'n digwydd nawr, right here, right now, math o beth. Felly, mae'r a'r rhaib yma yn cyfeirio at bygythiadau, ond hefyd y fforest fi ffenestr yn cyferbynnu gyda dechrau'r pennill, ble oedd Waldo yn gweld y byd i gyd trwy ffenest Preseli. Erbyn hyn, does na ddim ffenest, mae'r fforest yn ddi-ffenestr. Cyfeirio fan hyn at gefndir y gerdd, gyda'r coed oedd wedi cael ei plannu i helpu gydag ymgyrch yr hyfel. Yn amlwg mae yna fforest wedi ei blannu nawr, sydd wedi tywyllu'r ardal. Mae fe'n symboleiddio'r tywyllwch a'r ffaith bod Waldo nawr ddim rili'n gallu gweld y byd trwy ffenest y Preseli rhagor, oherwydd bod y coed yma yn y ffordd. Wedyn, llinell ola'r gerdd, cadw'n y mur rhag y bwystfil, cadw'n y ffynon rhag y baw. Fan hyn ni'n gweld bod y gerdd yn newid o fod yn gerdd eitha unigol, le mae Waldo yn trafod ei deimladau tuag at ei ardal. Mae Waldo nawr yn troi'r cyfrifoldeb ato ni, felly'r hwn yma, cadw'n ni. Felly trosiadau sydd fan hyn, yn cyfleu'r bygythiadau amrywiol i'r ardal, sef y bwystfil, rhywbeth sydd yn bygwth ardal y Preseli, ond hefyd Cymru fel gwlad. A'r bygythiadau oedd Waldo yn ei gweld oedd rhyfel, anheddychiaeth a cholli'r Gymraeg. Felly mae Waldo'n dweud bod rhaid i ni gadw'r mur rhag y bwystfil, rhag y pethau sy'n fygythiad i'r mur, a hefyd i gadw'r ffynon rhag y baw. Mae ffynon yn rhywbeth sydd i fod yn lan, mae angen i ni gadw'r ffynon ma'n lan a gadael y bawr rhag ddod i'r ffynon. Mae'r bardd bron y bod yn gorchymyn arno ni i gadw'r mur hyn yn ddiogel a gwarchod yr hyn sydd ganddo ni yn ein ardaloedd ni rhag gael ei difa. Mae rhaid ni ddiogelu'n ardaloedd ni. Mae'r bennill hon yn eto, fel gweddill y gerdd mewn ffordd, yn cyfleu dylanwad yr ardal ar Waldo. Wrth gofio byddwch chi angen cymharu gyda cerddi eraill, llwch chi gymharu hyn gyda y mynyddoedd yn treiddio i hanfod Waldo Williams, y moelni, y wasgau henffurf y mynyddoedd hyn, nes mynd o'i moelni mewn i'm hanfod i. O wedyn, allwch chi hefyd gymharu gyda y mamau fy lle gan Gwyn Thomas, sy'n, just i chwilio dyfyniad, pethau hen Cymreig elfennig, pethau sydd a hynny yn ddidarfod, hyd lefelau dyfnaf fy mod. Felly eto'r pethau yna mae'r beirdd yn gweld yn rhan yn atod ohonyn nhw sydd mwy neu lai wedi gwasgu mewn i'w corff nhw erbyn hyn a yn rhan yn atod o bwy ydyn nhw. Felly, jyst i gloi, cymharu dechrau a diwedd y gerdd i weld pa fath o bethau sydd wedi newid wrth bod ni'n mynd trwy'r gerdd. Felly, fel wnaethon ni sôn, ar ddechrau'r gerdd oedd na ddefnydd o'r agenw personol person cyntaf unigol, sef Waldo yn sôn am ei gariad tuag at ei ardal a'i bobl. Erbyn diwedd y gerdd, pan mae Waldo'n dweud cadw'n y mur rhag y bwystfil, mae'r rhagenw na wedi newid i ni, lluosog, ble mae Waldo'n rhoi cyfrifoldeb arno ni i ddiogelu ein hardaloedd ni ac i ofalu am y pethau pwysig yn yr ardaloedd hynny. Rhywbeth arall sydd wedi newid o'r dechrau i'r diwedd yw y ffaith bod dechrau'r gerdd yn canolbwyntio ar ardal leol Waldo, sef ardal y Preseli. Mae'r enwau priod, sef enwau'r mynyddoedd, yn ei gynefin yn gosod ni yn y lleoliad, yn yr ardal, a hefyd ni'n cael yr ymdeimlad na o frogarwch a brobrawdoliaeth sy'n bodoli yn ardal y Preseli. Yna, erbyn diwedd y gerdd, mae'r brogarwch yn newid i wladgarwch, ble mae Waldo'n cyfleu bod yn teimlo'r un peth am Gymru a Gymaiau am ardal y Preseli.
Ac yna, yn olaf, y ddelwedd o fur. Mae hwn yn enghraifft da o undod rhwng dechrau a diwedd y gerdd. Mae'r gerdd yn llythrenol yn dechrau gyda'r gair mir, a wedyn mae'r mir yma eto yn ymddangos yn llinell olaf y gerdd. Felly, ar y cychwyn, mae'r ddelwedd o fur yn gefn i Waldo, wrth fy nghefn ym mhob annibyniaeth barn. Mae'r mir yma wedi ei ddiogelu ac wedi ei amddiffyn wrth annibyniaeth barn, wrth barn pobl eraill, wedi cadw e'n ddiogel. Yna, erbyn diwedd y gerdd, mae Waldo'n teimlo bod y mir yma dan fygythiad a mae e'n gweld yr angen i ddiogelu'r ardal sydd wedi bod yn amddiffynfa iddo fe. Felly gallech chi weid tables have turned math o beth, wrth bod y mir yma'n diogelu fe erbyn diwedd y gerdd, mae rhaid i fe ddiogelu'r mir. Jyst yn dweud ei deimladau bod rhaid cadw'n mewn ffordd o amgylch ein hardaloedd gwerthfawr a pharchu ac edrych ar ôl popeth sydd yn bwysig i ni.